Sevmää mi osa sevmemää mi? Ayır. Fariseylerin biri İisusa sormuş: En büük zakon hem en ilk sımarlamak angısıdır? Hristos cuvap vermiş: Sev Allahı hem dolayında insannarı sev nicä kendini. Esap alacam, ani Hristos kullandı işlik halında bu lafı, dedi: Sev. Bundan ii annêêrız, nedir halis sevgilik hem ne türlü kendini götürer sevän insan. Hristos bizä sımarlêêr sevmää. Eer varsa nicä sımarlamaa birisi sevsin, ozaman çıkêr, ani sevgi diil sade bir duygu, nicä biz sınaştık düşünmää, ama o bir iş, angısını yapmaa deyni biz lääzım havezimizi, kuvedimizi koyalım. Duygular lääzımlı hem önemli, o kadar ki gerçek sevgi yaşêêr ayırı ondan, ne duyêrız. Anılmış Mark Sanborn kiyadında yazmış: Diil çoktan bän annadım, ani beenmää bir kimseyi hem sevmää bir kimseyi, o başka-başka işlär. Beeneriz biz bir kimseyi ozaman, açan var duygularımız. O duyguları sa zor kontrol etmää. Ama var nasıl kontrol edelim kendimizi, ne türlü o duyguları üzä çıkarêrız. Zerä duygu, o bizim reakţiyamız. Olabilir ki, İisus bu üzdän dedi: Sev duşmanını, ama demedi: Been duşmanını. Zerä o bilärdi, ani biz var nicä beenmeyelim ya da beenelim bir kimseyi, saabi olmayarak bu duyguya. Ama sevgilik o diil duygu, o iş. Sän var nicä seversin birini, kär o senin üreenä görä diilsä dä. Sän davranacan ona iicä, zerä buna üüreder İisus. Ama diil ondan, ki yakın olanın pek yakışêr senin üreenä. Hem taa bir fikir. O vakıt, açan savaşêrsın sevmää bir kimseyi hem iicä ilişkileri kurmaa, ozaman duyguların da başlêêr diişilmää işlerinä görä. Denä büün sevmää onu, kimi beenmeersin. Da kendin görecän, ani ölä dä var.